Bername me îro bi zimanê Kurdî ye. Spas Salar. Baş saet xweş mamoste. Ser serîm ser çavan. Taban em ê hindek nûçê gelek giring bêjin nisbetî YouTubeê hevalê me yê hatinî ser YouTubeê. Careke Tirkiyeyê var baş hemû xwişk û birayanî berêz ê hatinî ser YouTubeê bername bi zimanê Kurdî ya. Em ê hinek nûçiyê ne nûçî em ê tişt nabêjin beriya niha me gelek behs kiribû. Yek jê mesela Zeleniskî no beriya du sala me got no ew çênabê li ser hukm bimênê ku mufawdatê selam dest pê bike niqebêna wa û û Ukrayna de. Ji ber wilo em dibînin niha no talab gelek heye ji hikûmeta Ukraynî ku dest bi întixabata bike ji bo ku wênakê rakin ji bo ku wêna rakin. Ji bo ku wîna rakin ser hukm berî muhadesetê selam dest pê bike li Ukrayniyê. Taban me dît îro jî Trump derket û got ino Zelenskî qebûl neke bo qeynê ser îtîfaqiya ku ew dixwaze bike ji bo eşbah el meadin ew eşbah el muwesilat ew ê ku Dixwest Trump ku tewqî bike, Zelensky teban pêşiya miletê xwe nikarî wê tewqîê bike û zehmet e jê re gelekî. Ve mecbûr e derkevî ji pêşiya Trump û pêşiya Putin heta ku karibin îtîfaqiyet selam bikin. Ev na me ji we re got îro teban qenata Cezîre û qenat gelek qenewat jî derxistin ino Wê hikûmeta Îdara Zatî û hikûmeta Şamê digihane îtîfaqekê ku 15,000 bermîl di rojê de tesdîr bikin ji hikûmeta Sûriyê re. Teban ez îro bi kîlîka dî jî me got û me behs kir ino hikûmeta Qilîma Kurdistanê jî dest pê kir ku petrola xwe careke Tirkiyê bi sedirênê piştî ku Trump dexteke gelek mezin ser hikûmeta Iraqê kir û hikûmeta Iraqê mecbûr bû tenazul bike û qebûl bike. Ino ino careke dîtir ke nifta xwe nifta xwe bisedirênî. Taban min got ewa beriya du sala mehkemeke Fransî dawe li ser Tirkiyê rakir û ser Kurdistana Iraqê rakir û tê de Tirkî xisirî bi milyarek dolar û tiştek Ji sebebê nifta Kurdistanê ji ber ku hikûmeta Iraqê dawe li ser wanakê herduka pêşiya hikûm mehkemeke Fransî rakir. Ji hingî de teqrîben petrola Kurdistanê sekinî. Teban Trump dixwaze Nifta Îranê bike sifir. Yanî bigihê mistewa sifir nikaribê ji binî petrolê bi sedirênê dexteke siyasî ya gelek mezin lê dike ji bo wî bigihê îtîfaqata. Teban weke me bigotî we beriya niha min got ew Îran mecbûr e wê bi hemû şurûtê Amerîka qebûl bike wê di nava xwe de destpêkê islahata bike bi şeklekî siyasî. Bi şeklekî siyasî û ne bi şeklekî şer û wana veca dixwazin ku gelekî dextê lê bikin. Îran mewdûayê wê ne kêm mehlûl e bes wê dext gelekî serê çêbê di ewla wê nede. Niha tiştekî gelekî gelekî muhim heye. Çima nifta Kurdistanê me bi nifta Rojava ve girê da ku ya çi hikûmeta Sûrî hê me behs nekiriye musteqbel ev navê çi bî. Li gorî malûmatê min Sûrî 3 milyon bermîl jê re lazim e di rojê de. Mesela îmar û îadet el îmar û keza fe gelek jê re lazim e. Taqeta îdara zatiyê hemûkê jî 3000 bermîl tenê ye di rojê de. Îtîbar û abarê wêneke hemû sekinîne. Di vir de Hikûmeta Iqlîmê Kurdistanê bi îtîbar û gelek uqûdê wayê gelek nînin û ew navberetrol gelek e yanî ya Kerkûkê gelek e û ya Kurdistanê bi xwe jî gelek e. Di nezra min de ino piştî fetreke piçûçik wexta hikûmet bo xilas bibe ya nihat Şamê de û hikûmeteke fi'lî çê bibe wê nifta Kurdistanê wê gelek jî çê Sûrî di riya Rojava re. Ji bo îadet emar wan e. Vêna kê hafiz bikin ji ber ku em ê lê vegerhin fetreke dîtir kê tehlîla şexsî ev nakê teban. Tehlîleke min a şexsî ye qismekê jê wê çê Sûrî ji bo avakirina Sûrî û qismê dîtir kê wê çê tesdîr di riya Îsraîl re dimîne ê Heyfa re piştî fetreke dî û îtîfaqî wê wilo bî û heta hûnê tiştekî xerîb bimînin ino Di riya Sûrî re û Şamê re û bi muwafeqa hikûmeta Sûrî betrola Kurdistanê ya Kurdistana Başûr wê herê Îsraîl. Yanî Colanî çi got? Colanî li vê derê çi got? Got ez musteîd im bibime cizek ji wî me'berê Ez musteîd im bibime cizek ji wî me'berê ku di Kurdistanê re petrola Iraqê û Kurdistanê û herê Îsraîl û memer were kemilandin. Çima ez ê dijî wê bim û çima ez ê Dijî wê nakê sekinim û nak na ez ê bime cizek jê û xilas ez ê ji wan re me'berê tenef û wê dirê ku dibêjin heta ku bigihê Îsraîl ez ê parastina wê kim û ez ê hezirî jî kim û ez jî bûme şirîkek di vê me'bera hana de. Teban ev na gotinê Ku min xwendî yanî tehlîla min hûna min jê wilo me fêhm kir. Bes tiştekî gelek girîng li vê derê heye divê hûn zanibin ino Colanî ti carî nikarî bê hikûmet. Niha muesesatê Colanê ji binî nînin. Heta niha meaşê muwezifê xwe nedaye. Heta niha saziyê wanakê nînin, hikûmet nîne, tiştek nîne. Ev tiştê ku hûn dibînin hemû jî derew bi derew û ti esasê wê nakê nîne. Kuştin di kolana de ye, dizî di kolana de ye, rat meaşê muwezifê Sûrî ev sê heyva nehate danîn. Ku weda wilo bimênê wewna wê teqîneke gelekî mezin ji birçîbûnê û kuştin wê gelek gelek di hundirûyê Sûrî de çêbê bilî mesela Colanî û xîlafata û mesela wan e. Teban me behsa xota sisê bê kiriye. Sisê bê Colanî mecbûr e dev ji Tirkiyê berdê û hemû Tiştê Qesedê qebûl bike û werê bibe şirîk, xwe bike şirîkê wana, ji ber ku ev ya tenê xelasiya wî nemaye û ev navê kê ala fikra ha. Gelek ê bi wî re wê dijî wî rabin û min got ew ê şerekî gelekî mezin çêbê û ev a ew ê bê şere çaremîn ku tirka ji muadela Sûrî hemûkî derxin. Ku Tirka ji muadela Sûrî hemûkî derxin û Colanî werê aliyê me û aliyê Siûdiyê û dewleta Ereba û dewletê Ewropî. Ev na ev gelekî gelekî diyar dibê niha şewq didê ino wê wilo çêbî. Fe ji ber wilo wê Colanî bê cizek ji wî meşrûê ku betrola başûr di aliyê me rojava re herê. Di aliyê rojava re herê û wê bê yek xet heta ku bigihê Îsraîl û nefsil weqt wê firoşne Colanî jî. Wê firoşne yanî hikûmeta Sûrî ya nû çê bibê, piştî fetrekê wê ew hikûmet wê çê bibê ji ber ku gelek petrol ji Sûriyê re lazim e, îadet emar cemê heye teqrîben teqdîratê min ê şexsî 3 milyon bermîl ji Sûrî tenê re lazim e. Türkiye istelem kul Suriye na tixeltanî. Türkiye ma stelemet. Meyzêna Rusya Rusya xwe veşartibû ev sê meha. Û beriya niha min ji we re got min got ewa Rûs derneketine. Rûs xwe veşartine û xwe mixfî kiribûn û dernediketin ji sekenê xwe ya eskerî û nedihate sewirandin û ne tiştek. Ev du roje Rûs careke dî derketine ser xetê û xwepişanî milet hemûkî dikin li Sahil û li Qamişlo û li Metarê Qamişlo û li Kobanî û li û li Menbicê û li hemû cihî. Rûs niha careke dî Tirkiyê vegeran xwe diyar kirin li Sûrî û neveşartî bûn. Niha kê rast derket? Ez rast derketim an evî hemûkê digot ku Rûs xilas û derketin û ne. Ya di dûwa Îranî hêt Sûrî de ne. Îranî hêt Sûrî de ne derneketine. Nîzîk ew jî wê derkevin. Îranî jî wê derkevin û hemû bi tîfaqa ha. Hemû jî bi tîfaqa di qevêna Rûsa û Îranî û Tirka de ye. Tirk ti dewra wanekê nema nîhaî ye. Tirk divê ji Sûrî nêzîk derkevin ji ber ku pirsgirêkên wanekê gelek gelek mezin bûne. Di ho pêrekî hikûmeta Tirkî tiştekî gelek gelek mezin kir. Serokê Rîcal E'malê Tirkî ê herî mezin û ê ku destê rastê bû ji Erdogan re. Girtin û xistina hepsê de. Bi toha mê fesad û me fesad û tiştê wilo wî girtin wî xistina hepsê de û ev tiştekî gelek gelek mezin a. Niha hemû şerîkatê dinyayê û ê istismar ji wa re lazim bû Tirkî û ewna wê xwe kişênin û perê xwe ji Tirkî kişênin, Tirkî kevî astengiyeke gelek gelek mezin de. Çima esrê wexta me vekir û teqrîben dor dîsa 1500 însan tê de bû min got tê bîra û wexta min dua kir min got ya Rebî Xwedê Teala umrê Erdogan dirêj kê ya Rebî tu viya her du sala jî wî bistirênê ya Rebî nemrê bi wan nexweşiyê ku dibêjin nexweşî pê re ne û niza çawa heta meşrûê xwe bi temam kê. Niha me Erdogan keta xatê de meşrûê xwe bi rastî jî temam dikê. Ji ber wilo ewel tişt çi dikê niha? Muarada rakir serokê muarada rakir û got întîxabatê wana kê muzewwer in. Bes çi kir? Yek ji yek ji Hizbil Edale û Tenmiye, AK Partî, danî ji dêla wana heta sê mehî dîtir kê ku ew partî întîxabata çê bike. We dîtiye tiştê dinyayê de hizbekî muarada serokê Wî hizbî radike û dibêje wana ke întîxabat muzewwer in, yekî ji cem xwe dideynê, muaridê wî ne, yekî ji cem xwe dideynê û dibê heta piştî sê heyvî dî Tirkê întîxabat careke di Tirkê çêbibin û îmam teban yekî şexsî yek jî nîne de di CHPê de ku xwe re şehend ji xeyra Îmamoxlo. Hene Îmamoxlo. Taban Îmamoxlo gelek muşkilê mînakê jî hene di mehkemê Tirka de û îhtîmale Îmamoxlo jî rakin. Îhtîmama Îmamoxlo jî rakin. Yanî Erdogan çi dike? Erdogan demokratiya Tirkî ya biçûçek tê de mabû wê jî niha temam dike û xilas dike. Wê jî niha temam dike û xilas dike. Yanî demokratî di Tirkî de nema. Fe evê tên dibêjin niha wela wê heqê Kurda dê wa, wela guftûgo di qebêna wî Kurda de û niza çi û ev tiştê wilo wê çê bin ev tiştna ev tiştna ne rast in ti carî û ti carî jî çênabê. Ji bo hûn zanibin. Ev na tiştna ti carî jî çênabin. Ne demokratî çêdibê û ne heqê Kurda dine wana û ne bilakis Tirkî diçê dewleteke şumûlî ya Hizbil Wahid û Reîsil Wahid û bi musaeda qewmî ya. Tiştekî ji we re bêjim, dewra Baxçelî jî xilas. Yanî çi? Vêna bisecilênin niha ji ber ku em ê dîsa vegerînê de. Baxçelî lazim e bimirî. Mufacaa ye. A Baxçelî lazim e fetra nêzîk were bimirî. Vêna bisicilînin ji ber ku wexta mir em ê eza wî çêkin. Nêzîk Baxçelî lazim e bimirê, lazim e ji saha siyasî ya Tirkî derkevê. Lazim e ji saha siyasî ya Tirkî Baxçelî derkevê. Leno xilas dewra wî ji min nî ji bo Erdogan berheta xwe bikemilênê û Tirkî tune bibê. Û Tirkî tune bibê. Ji ber wilo sutfa, sutfa, piştî fetreke dî Tirkiye sutfa ez ê bêjim we sutfa Baxçelî mir û Baxçelî xilas wê derkeve ji sahê bi çi şeklî bê bi nexweşiyê bê, bi mirinê bê, bi siyasî bê, bi çî bê bes Baxçelî lazim e ji saha siyasî derkeve. Hûn bawer nakin ez zanim gelek ji we bawer nakin dibê ma bawer nakin wana bes hewka wa tiştê beriya niha jî min ji we re hemû gotin û we bawer nekir û û û çêbû. Û careke dirkê jî em ê vegerin em ê bê sutfê bû û ew jî çêbû ew na bes Bahçelî lazim e weke Zelînîskî ew jî ji saha siyasî ya Tirkî derkevî. Ku Bahçelî saha siyasî niha derneket xîlalê fetra biçûçik ya werê mana tu tiştek xelet heye di siyasetê de. Mana tu tiştekî xelet heye di siyasetê de û lazim e ez gelekî hesabatê xwe vegerînim. Lazim e ez hesabatê xwe gelekî vegerînim. Min jî danîne huwa merîd wela merîd ma merîd ez nizanim eleqê min ji vê nîne. Bes ez dibêjim ew Bahçelî xilas dora wî xilas dibê niha. Dora wî nakê xilas dibê û lazim e ji sahê kamil derkevî. Fehmê bî. Dibînin exî meyit, kuro çilo meyit? Kuro niho diho do xîtaba xwe di hizbê xwe de da ya birayê ezîz. Îro bû ne do bû. Ê hûn di kitibê min di komentata de. Ala kulin lazim e derkevê û xilas bibê ji ber ku dor dora wînakê dibê şiklekê Tirkiyê. Em ê vegerine mewdûê Tirkiyê. Tirkî niha zeydey 700 milyar dolar deyn serê hene. 700 milyar dolar. 160 milyar dolarê Başûrê Kurdistanê tenê ye. Ji bo hûn zanibin. Başûrê Kurdistanê 160 milyar dolar deyn dana Benkil Merkezî Tirkî. Belê. Ez însanekî iqtisadî me ez bi reqema diştexlim. Karin muracaa bikin û hûn zanibin jî firîn 160 milyar firîn wereqekê jî nadine wana. Belê firîn. Ez bi ilmê iqtisad diştexlim ez ne defta vêjime partiya wan nake ji bo kes hicûmî min neke yanî bes 160 milyarê Kurdistanê li li Benkê Merkezî Tirkî bû Tirka gotina wan nake em nikarin bidine we û ji bîra bikin heqîqeta. Ne kelam منطقي كلام مليون بالمية كلام صادر من البنك الدولي نش جنبنا تفهم ترجمن نش جنبنا وكل الأدلة جي صار في موضوعي هنا بس على كل أفضل موضوعي منه تێبیرا و بەریا دە ساڵە مە گۆتە وانە کێ پەری خۆ بکشێنن وەختا مژوارە نەسیحە و نامە و ئەو نامشیاندن متابعی منێ دەلال ئێ کو هوم مەرە بوون بەریا دە ساڵە وەختا منی دا ئەک ژێڕە شیاند مە گۆ ئەز دەستێ تەماش دکم 15 تۆن زێر ژوارە نەکڕە داوە 15 زۆر زێر تۆن زێر کر نەولۆیە ترکاژوە هنگی نەکڕین عەلە فکرەها هنگی بە نەسیحەتان بکڕن و نەکڕین. و حەقیقەتەن ژی چووبوونە ئیرانێ بکڕن، چوونە دوبەی بکڕن و دوڤرا و gelek ji kurdên me yî başûr li vê derê hene zanin û ê cihê mesûliyê de ne jî zanin ez çi dibêjim û di riya wa re giha ele fikra nama me û min gote wa perê xwe bikişênin, perê xwe zû bi tehwîlî Sengafora kin, tehwîlî Malîzya kin, tehwîlî cihekî dîtirkê bikin ev Nekirin, te fêm kir ji min. Niha Tirka bi şeklekî wadih gote wana, got em ê ji dêla ku em pera bidine wa, em ê musteqbel di bitrolê wana kê muhawele bikin îmtiyazata bidine wa em biewdeynin wana. Te fêm kir yanî meselen ji dêla ku gumrika ser bitrolê dibin wê kêm kin heta ku ew ew pera ser wana kê kêm kin yanî wê ji berîka wa dinexine berîka wa de. We fêm kir? Mixabin, mixabin, me name ji wan re şiyand û me gote wana, beriya niha jî me gote wana kê wê wilo bi serê we werê û dîsa careke tir kê ez name ji kurdê me yî başûr ê ku biznisman e namê ji wir dişînim perê xwe ji benkê tirka bikişînin tirk bi ser xirabûnê de diçê û perê we hemûk jî wê çin. Derxine ji derve, fabrîqê xwe derxine ji derve, perê xwe derxine ji derve ji ber nêzîk ne dûr kevirê tirka qulibî. Û evê digote min tirk seytara ser Sûrî kirine, Tirkê niha werên wê nan nebê bixwin. Tirk wê nan nebê bixwin. Û miletê me yî bakur hêj xwe hebin, karibin vegerine gund û mendê xwe wana û haziriyê xwe bikin ji ber ku weda gelekî giran dibe û tişt biha dibin gelekî wê werê merhelek wê werê jî wê nan nebê hûn bixwin di Tirkî de. Niha jî wê dewletê Amerîka û xeyrê wê nake wê hêdî hêdî wê Tirka astengiyê aborî gelekî jê re çêkin. Beriya sal û nîvekê du sala min gote we min gote we Amerîka wê xwe ji munezematê duwelî hemûka kişênê. Tê bîra we nayê bîra we û muxta min gotî we di warê Meseleyê duwelî de ev munezematê anakî hemû muetel in. Yanî Umemil Mutehîdê nema karê wê heye. Sekinandina Hilfin NATO şixulê wê nema. Hilfin NATO jî wê hilweşênin, wê hilfekî dî çêkin. Min got ewa Umemul Mutehîde bi zat wê Amerîka xwe jê kişênê. Naam wê xwe jê kişênê. Dizanî çima Amerîka her sal 20 milyar dolar bes didê Umemul Mutehîdê û meqerrê wê li New York û ratibê muwezifê wê ê û diplomasiyê wê ne. Û diplomasiyê wê ne ki hemû hesanê ser wan e. Diplomasiyê Umemul Mutehîdê ê ku di New York de û hemû dijî siyaseta Amerîka dişixulin. Fe ji bo çi Amerîka wê wahêlê û wê wê bihtir Alîkariya wê nake. Yanî weke munezema UNRWA, Human Rights Watch, gelek munezemê dîtir ke ku Amerîkî gelekî ji we aciz in. Mesela weke Mehkemet el Edlê Duweliyê yê ku Amerîka dijî wê nake niha rabû û xwe sehib kir jî. Niha meşrû qerar hazir dibe di Kongresê li Amerîkî de ku Amerîka xwe ji Umemul Mutehîdê jî bikişêne. Lano Umemul Mutehîdê kengî çêbû? Taban Piştî Herba Alemî ya Yekem Usbet-ul Umemil Mutehîdê çêbû û piştî Herba Alemî ya Duwa Umemil Mutehîdê qewirandin û çêkirin. Taban dewletin weke Rûsya û weke Sînê heqirneqd vîto dane wan e. Niha Amerîka xwe dimîne dewleta qewîntirîn di dinyayê de. Çi dixwaze bike? Dixwaze munezemeke nû çêke û ew museytir be bi şekil kamil û heqirneqd cem kesî nebe ji xêra wê pê ve. Fehmê bînin niha Wê gelek guftûgo û pirsgirêk jî çêbin ser mesela Umemil Mutehîdê û derkevî ser exbara wana ino wela Trump dixwaze xwe ji Umemil Mutehîdê bikişêne. Û ne tiştekî dî jî bînin mesela Hilfên NATO xilas. Niha Amerîka difikirê ku hilfekî dîtir kê çêkê dewletê zengîl tenê tê de bin ê ku karibin pera bidin û ê ku karibin alîkariyê bi wê hilfê re bikin. Taban ew hilfên NATO Yanî nema lazimiya wê heye û xisûsan ew gelek dewletê di Hilf Warso de hebûn. Taban li vê derê îtîfaqî wê bi kê re bê? Îtîfaqî wê bi Rûsa re bê wexta di Rûs û Amerîkî bigihine îtîfaqiyê di Ukrayna de. Wê şertê Rûsa bi Amerîkiya re wê bêje wana kê divê hûn Hilfên NATO xira kin û herin hilfekî dîtir kê çêkin ne mişkile ye. Bes ev dewletê piştî 1990, 1991 Rûsya îtîfaqiyek bi Amerîka û Hilfên NATO re danî. Ewwel şî texfîf. Sîbaq Newewî, nizanim hitê bîra hineka ji we û li nayê bîra we tiştekî dibêjim wê werê bîra we gelekî. Tîfaqî danî ino texfîf eded ruûs Newewî ye, texfîf Sîbaq Newewî yanî ebhasê Newewî ya sisiya ino Hilf NATO qebûl nekê gelek dewletê ku di Hilf Warso de bûn beriya niha bikevine Hilf NATO de. Taban Rûsya zeîf bû gelekî. Rûsya Îtîhad Sovyetî ketibû û Rûsya zeîf bû gelekî, Amerîka û Ewropa teqeyûd bi wa şerûta nekirin. Fe gelek dewletê duwelê li Baltîq û duwelê Hilfê Warso hinek ji Bulgarya û Romanya û Polonya û ev dewlet hemû xistine Hilfê NATO de. Û ev Rûsya îtîbar dike xiyanet ser îtîfaqiya ku bi wan re weqandî. Ji ber wilo wê şertekî esasî, taban ev hemû jî gotinê min in, tehlîla min a şexsî ye, em ê sibe bînin, Rûsya wê şertekî esasî pêşiya Amerîka deynê wê bêje Amerîka lazim e ti Hilfên NATO hilweşênê û ev dewletê ku vê taliyê ketine tê de lazim e jê derkeve. Li vê derê wê çilokê taban di mîsaqê Hilfên NATO de nikarin dewleta bifeslênin û ev sexreke qanûnî ye tê de. Fehela wêna wê çilo bê di reya we de. Hela wêna wê Trump werê wê bêje dewletê Hilfên NATO hûn hemû lazim e 5% ji natîcil qewmî ê welatê xwe bidin. Di vê haletê de ê ku 5 serê sedî nikaribê ji natîcil qewmî Ji ê welatê xwe bidê mecbûr e ji Hilfê NATO derkevê. Li ino li vê derê tîfaqiya Hilf NATO netabqandin li vir. Li vê derê mecbûr e mecbûr e. Wê Hilfê NATO hilweşê ji ber ku exlebê dewletê ku di Hilfê NATO de nikarin bidin. Ne Tirkî karê bidê, ne Polonya karê bidê, ne Estonya karê bidê, ne Romanya karê bidê. Ev dewletê ana hemû jî nikarin bidin. Heta dewletên weke Îtalya û Îspanya jî nikarin bidin. Wê wextî wê Hilfê hilweşê û Trump ê bêjê dewletê dinyayê vêce ê zengîl, ê zengîl wê bêjê wa wer em hilfekî nû çêkin. Di vê halê de wê ne bi navê wînakî Hilfin NATO bê, bi îtîbar ew berê Hilf Şemal Atlesî bû û wesaandin navî kirine Hilfin NATO ji ber ku dewletê ne ser Muhît al Atlesî jî xistine tê de. Fena vê kirine Hilfin NATO. Wê niha hilfekî nû çêkin Îsraîl jî tê de bê, Siûdiyê jî tê de bê, Îmarat jî tê de bê û Ferensa, Brîtanya, Almanya û Amerîka û çend dewlet ne dîtir ke ê zengîl jî wê kevine tê de. Taban min got ew îtîqada min heye Îran jî bikeve tê de û îhtîmala Kurdan jî bixine tê de. Îhtîmaleke gelek mezin bi şekilekî bi rengekî Kurdan jî bixine tê de. Vanakê hafiz bikin ji ber ku nêzîk em ê va tişta va tişta hemûka bînin. Em ê va tişta nêzîk hemûka em ê ekîd bînin. Taban em ê niha bînin ewel şî meselê pirsgirêka wê ji Hilf NATO re derxê. Bes piştî îtîfaqa wa û û û Rûsya li Ukrayna de. Ewel jî divê Zelenskî rabe weke me ji we re got bi rengê întîxabata bê. Beriya niha jî min ji we re got tê bîra we min got bi întîxabata bê, bi îxtiyalê bê, bi kuştinê bê, bi windakirinê bê, bi çi bê Zelenskî lazim e nemênê. Beriya du sala min ji we re got. Min got ti îtîfaqiyatê selam çê nabin di neqebêna Rûsya û Ukrayna bi wicûda Zelenskî. Niha dibêjin, niha îro exbar derketin wana ku Ukrayna qebûl kiriye ino întixabata çêkê niha ji bo Zelenskî rakê. Piştî întixabata wana taban ji heftiya werê wê dest pê kin vêca mufewadata ji bo yê Ukrayna. Wexta mufewadat kirin vêca wê Trump belişê pirsgirêka ji Hilfi NATO re derxê. Wê pirsgirêka gelekî ji Hilfi NATO re derxê, ji munezematê duwelî wanekê re derxê, dixwazê şeklê dinyayê hemûkî biguherê. Ev munezematê berê û ev ê Tirkê hemûyî wê şeklê wana piştî herba Ukranî wê werê xeyrandin. Herba Ukranî dibê weka mesela herbeka alemî ya siya. Yanî herba alemî ya yekê wedî Usbetul Umemul Mutehîdê çêbû. Herba alemî ya duwa Wekî Umemul Mutehîdê û ev Mehakimul Duweliyê êdî Tirkiyê û munezemat êdî hemû çêbûn. Niha piştî herba Ukrayna, piştî herba Ukrayna ku xilas bibê û bigihine îtîfaqa wê Munezemata hemûka guheran munezemat ne dû vê cê çêkin. Wê Hilfi NATO çê, wê Umem Mutehîdê çê, wê munezematê duwelî çên, munezemat ne nû wê tê de çêbin. Niha hinekê ji min pirsin, heliya tara Rûsya mumkin e bikeve wî hilfî de? Îhtîmaleke mezin e Rûsya jî bikeve wê hilfê ha de. Bes ji bîra nekin, şerekî dî pêşiya Rûsya heye. Tê bîra we min behsa kîja dewletê kir? Xwişk û birayanî berêz beriya du sala me behsa dewletekê kir min got piştî Ukrayna wê kevine vê dewleta ha de. Na, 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 na. Min behsa dewletekê kir û min şerh kir jî ji we re. Kî Moldova tê bîra wî? Kî Moldova tê bîra wî? Moldova. Ya di ber Romanya de. Kî tê bîra wî ne wexta min behs kir? Behsa Moldova kir. Û min şerh kir û min got Moldova wilo ye û wilo ye û Rûs wê kevine tê de û piştî Ukrayna pirsgirêka wê xilas bê fawr wê kevine Moldova de. Lazim e Rûs bikevine Moldova de û wî iqlîmê Rûsî ê diştexilê di hundirê Moldova de bibê. Ew jî hûn ê nêzîk bibînin. Rûs mucerred ma li Ukrayna piçikekî mirtah bin wê cih de kevina Moldova de. Pirsgirêkê mezin neqebêna wa û Romanya de vê cewê çêbin. Ji ber ku Moldovî bi eslê xwe Romanî ne. Û muhawelet kir Romanya Moldova demî xwe bike ji bo ji vê mesela pirsgirêka ino Rûs hicûmî wê bike xilas be ji ber ku Romanya di hilfin NATO de ye. Rabû Amerîka û dewletê Ewropa wana qebûl nekir. Qebûl nekirin ebeden di bin re bin re teban ev hemû tişt in ser îlamê derneketine. Dewletê dinyayê hemûka qebûl nekir ino Moldova demî Romanya bibe. Çima? Ji ber ku wexta demê Romanya bê û Rûs lêxin, mecbûr e Hilf NATO dîfaa wê nakê bike. Ji ber wilo wê niha çi bêjine Rûsa? Wê bê keremka em bigihine îtîfaqiyekê di Ukranya de ser çar îqlîmê te gotinî û îqlîmê pênca ê Qirim ji xwe ji te re ye û were vî îqlîmê Moldovî bibe jî. Dewleteke biçûçik heye navê Moldova ye. Asîma wê na navê Kişinov. Kesekî pê bihîstiye. Dewleteke biçûçik e. Bidabit ew dewleta wê Rûs wî iqlîmî wê wê ji wê nabin. Na, ne Makedonya, Moldova, Moldavya. Hinek jêr dibê Moldavya, hinek jêr dibê Moldova. Iqlîm Tirênîska. Iqlîm navî hinekî Tirênîska ye. Iqlîmek heye tê de hemû bi rûsî diştexilin û rûs in bi eslê xwe di Moldova de Stalîn berê ew anîbûn. Stalîn ew anîbû hesab kiribû Stalîn ku wexta Sovyeta mezin hilweşê ev eqalîmê hanakê bibine rûsî Rûsya mezin bibê pê. Moldova tehta rihîmaya Rûsiyê na tişaşî. Tişaşî. Ew iqlîm tenê şibih hikûmzatî biriye ew iqlîm. Şibih hikûmzatî biriye. Bes Rûs dixwazin wê bi tewa temamî bibin, bibine ji xwe re. Taba li Ukranya? Na, ne taba li Ukranya. Moldova leyse taba li Ukranya. Ala kullin. Xwest ez va tişta ji we re bibim, bêjim haliyen û em ê em ê çin gista bin ji bo mehvana li wa guhdar bikin. Em ê ser YouTubeê jî berdewam bikin çend piçkekî dî jî bi mehvana re. Taban ev tiştê henekê bes min xwest ez wilo bi şeklekî serî vegerînim ji ber beriya niha min behs kiriye beriya du sala. Ev tişt hemû min beriya du sala behs kiriye. Bes niha gelek tiştê jê çêbin min got ez ê careke dîtirkê ji we re dubare kim ji bo ku fetreke dîtirkê wê hemû careke dîtirkê werê bîra we. Ev tiştê niha me hemû gotin. Baş em ê hinekî gesta bin. Em ê hinekî gesta bin û em ê dûvira Meyzên Heseb Cew Rêber qebûl bî. Ê gesta bixwazî xwişk û birayanî berêz bila bişînî. Law mamosta çawan î? Ser serê min ser çawa. Baş e mamosta. Baş im spasiya te dikim birayê ezîz. Me di rexne hevîn bes bi te rexnek me çêkir mamosta gelek spas bo te ev gelek ku ev ji kurdî dest pê kir bi gelek baş bî. Ser wes'ê dewlî baş bî. Ser her du çavan. Dayîmen bi kurdî jî divekim bi rastî. Ne ca hemû cara bi erebî bes carna jê bi erebî bes ev hesabê hene ez bi kurdî pê divekim. Belê. Şey desta tabeynî gelek spas. Ser serê min ser çav. Gelek baş bî yani. Wes'ê dewlî jî bi kurdî deng bikî baş e. Ser her du çava birayê min. Û rexna min te heye. Ser her du çava kerem ke. Dengê te ji siyasetê re gelek xweş e. Em dikarin pênc şeş saetan lê guhdar bikin. Dengê min ji siyasetê re ne xweş e? Min fêm nekir. Dengê min ji siyasetê re xweş e yan ne xweş e? Strana re strana mamosta. Na strana re ne xweş e. Ez zanim. Siyasetê re xweş e ma strana re ne xweş e mamosta. Na na strana re ji min nîne xweş e. Dengê min neyê. Ku henek henek. Belê. Belê bes ez zanim dengê felen ji strana re ne xweş e. Ez carna jê distirênim, ez li hemamê me carna jê distirênim, malê ji min re dibê ku dikaribê binivîse ji xwe re. Çêtir e tu wilo bistirê, tu me aciz dikî. Ez têm strana xwe dinivîsim. Ser çava birayê ezîz. Ya min tu eciz kirî mamosta? Na bilaks qurban çima te min eciz kir ez heneka dikim. Mam ne ne. Belê. Na rast hejê kirim ez dibêjim mamosta. Ser her du çavê min. Tu ezîzî di bila demê we nake. Ser her du çavê birayê ezîz. Hemiya re ji kurda hemiya re. Ser herdê ser çavê min her du çavê min. Spas dikim çav te maç dikim. Şivanê azadiyê. Kerem ke birayê ezîz. Êvara bixêr. Êvara bixêr ser çava. Êvara bixêr. Çavana baş inşallah. Baş im spas dikim. Şervan e şervan. Şervanê azadiyê kurdan. Şervanê azadiyê. Ser serê min. Belê. Bibûre. Mamosta ez ê pirsekî ji te bikim heke zehmet nebê. Paşerojê de paşerojê de weke dewleteke Rûsya gelekî qewî ne di vê demê de. Nerîna te nû te halfekî paşerojê de mesela 4 sal 10 sal hilfekî nû çêbê nabêna Rûsya û Emrîka de dijî dewleta Sînê bişkêne. Ma ku hilf wilo çê nabî bes zanî mesele çawa ye? Wê wilo kin me niha umrê Putin çi qas e? Teqrîben 80 û tiştek e. 86 e. Erê wê wilo şertekî ser Rûsya deynin wê bê piştî 15 salî dî an 20 salî dî Tirkî ji heqê her çar eqalîmê Okranî istiftaê çêkê. Ew qezda wa pê çi ye? Piştî 20 salî Tirkî Putin miriye. Ekîd e. Te fêm kir ji min. Wî wextî karin wa eqalîma ji Okraniya re vegerîn. Leystika. Dewleta Îttihad Sovyetî destê Ukrayna de bû. Marûf ev tişt. Erê. Yê em ca de vegerînin. Bizzabt. Tamam. Bizzabt eyn welok. Leystika. Aynen. Leystika dewletê. Erê leystika ke vêca bi sala pê dileyzin. Ekîd e manê niha gelek temaşevanê hêja hene fikra wan ke di rojekî de ew heyvekî ew salekî de çêdibe bes paşerojê de gelekî wext pê divê. Belê rast. Yani lîstika dewletê yani wek em bêjin Kurdî bazina paşerojê de gelek pê wext divê heta tenfîzê meşarîa dibin. Paşê pirsekî dî yani meselen rexnê te di aliyê Başûrê Kurdistanê bangewaziya te gelek hebû. Belê tu li wirî û tu zanê ez zanim niha nûkar dengê te min nas kir. Tu li wirî û tu zanê û min gelek name jî şiyandin. Bes biya min nekirin. Yani مع الأسف wek gotîn mixabin yani wallahi wê xwe nedan lazim e dabana te yani mebalixê gelekî mezin in yani Kurdistan pê ava bû. Belê. مع الأسف. Tu bi xwe jî zanê û ez zanim te nas kir niha dengê te tu kî min name gelek şiyandin û min ji wan re şiyandin û gihane wa jî ya zêr pê kirin bi rastî bes êdî Tirkiyê pê nekirin û 160 milyonê wan niha çû. Belê. Bêhtirin jî. 160 milyon resmî ez bê tişt nedî jî hene. Gelek. Ala kul hal şeva min xweş û Ser serê, ser çawa. maç dikim. Gelek bixêr, ser çawa. Şeva min xweş carekê dî ez ê derkevim inşallah. Ser çawa. 160 milyar dolar. Me bi xeletî me got milyon 160 milyar dolar û zêdetir jî. Belê belê. Belê. 160 milyar dolar. Kekê Yunus kerem ke. Êvar baş mamoste ezîz. Êvar baş ser çawa. Keftî beşdara û hemî hevalar. Ser serêm ser çawa. Pirsa min e yekê metalibê Rûs em bê bilmiqabilî eno têkeve Moldova ev çi bi yanî çi bidê ji Sûriyê derkeve tiştekî wisa heye? Sûriyê wê derkevî belê. Bes wê heqê mîna ê Tartus tenê dinê de ku karibê Efrîqya eskerê xwe bimedênê ji ber ku Rûsya jê re gelekî mîna ê Tartusê muhim e. Belê. Bes siyasiyên û keza wana Şerqel Ewsat hemûkî wê derkevê. Siyasiyen nîne. Bes ew qaîde wê mênê weke meheteke istîraha ji quwatê wê re heta herine Efrîqê. Spas. Ser çavan. Te pirsgirêkeke din ji me re çêkir ji bo Tartus taban Tartus divê ew ê me negê bes latqî em bê Kurdê me hene yanî ممركي ما كردا بگê Mezena أفضل منطقة بحر المتوسط da kûrbûna wêna ku mînakî herî qewîn ji Tartusê jî çêtir çêbê û ji Latqiyê çêtir çêbê ew mintiqa Kurdiye ya Keseba. Çiya ye. Keseb. Keseb. Ew der ji hemû cihî çêtir bes kes nizanê ez naxwazim behsa vê nakê bikim. Ber ser sûretê Aqmar Sînaiye û umqê behrê. Û çîkê ew mîna ek mubaşereten li ser erda wê nakê çêdibê. Bes em naxwazin va tişta çêdibin ji bo tirka. Behs neke niha birayê. Baştir e. Ser Baştir e. Min ser gelek çav. min spasiya te dikim ser vê xeberê. Ev pirsgirêka me teqrîben çar sala berê min û xortekî li Kurdistanê me nîqaşa vî tiştî kir got ew tune. Got mîna tune cebel e. Yanî min jî dinêrî ez. Birayê min vî mewdûî bi xwe bigire mewdûî vî mewdû spasiya te dikim qurban careke dîtir ke sibe were û ez çavê te maç dikim û gelek bi xêr me got behsa vî mewdûî nakin. Ew mewdûekî li halê xwe ye û naxwazin çavê gelek a vekin ji ber ku ez muttelî im ser gelek tiştê bi qimar bi sûretê qimar sînaîyê wana digihin û ewna. Fem naxwazin va tiştê hene. Spasiya te dikim Yûnis. Maçî te dikim. Siba careke Tirkiyê were zê te derxim xêr mewdû. Kekê Cenawer. Kekê Cenawer kerem ke. Şev baş mamoste. Şev baş ser çava. Xweş û temaşevana xweş bê. Ser serêm ser çava. Mamoste pirsê min ji te hene min got ji bona Tirkiyê te gavkî dinê te got ez layfê de bûm. Bona Tirkiyê gelek merovê me Tirkiyê hene yanî. Belê. Ji gêncekî ji Kobanê me min got ji bo Tirkiyê ê çi bibe. Tirkî perê we nake di banka de hebin bila bikişînin ji ber perê we hemû yê şewitin. Elhamdulillah pere mere tenê Xas mana tu. Wê wê birçîbûn gelek çêbê, wê sar gelekî biha bin, bes hêdî hêdî ne wî qas ne wilo feçe yanî wê gelekî wê durum gelekî xerabê. Siyasiyên wê gelekî xerabê, kuştin wê gelekî çêbê. Gelek cemaetê nû wê derkevin, wê gelek pirsgirêkê mezin Tirkî de çêbin. Yanî çiqas vê mersela gişkî yanî salekî dirêj. Sal û nîvek. Sal û nîvek. Wê niha nêzîk hêdî hêdî dest pê kê, wê hûn ê bînin jî wê hêdî hêdî wê xuya kê. Bawadirê wê xuya kin. Wê ca wê mezin bê û heta biteqê. İnşallah ma heqê şehîdê me kê gî kuta erê inşallah gunê şehîda hebê wê ew bibê. Ez siyasiyên behs dikim ne behsa meselê ez behsa siyasiyên wanakê dikim ez ne behsa meselê ez çi dixwazim an dilê min çi dixwazê ev na meselê teumniyat ew temeniyat ev tiştekî dî ye ji ber ku ez ser bo youtubê jî dibisênim ez mesela ino ez şîrove dikim çi çi wê çê bê ev na ra'ya min a yanî ev rasta tehlîlê min ê şexsî ne wana bes neyse bi dorûra ino ji temeniyatê min bin. Rast e ma yên me jî ma te ma te dî Rojava çi çê kir ma dinya xerab kir ser serê Kurdê me de. Ev gunê zarokê biçûk û miletakê ku de herê. De spasiya te dikim mamoste. Ser her du çavan. Min çi bi te baş dikim ezîzî. Ser serê. Qeryeta Rumane destê hevala de ye ew jî li piştî Ebû Qelqela. Çûne şeva piştî Ebû Qelqel jî. Bes ya tera wê berdewam kin wê vegerin em nizanin. Birayê Efrîn 366 kerem ke. Êvar baş ji te û şeva ji hîvanê te re. Ser her du çava. Azerbaycanê bi ku bîne ustazê me? Tiştek pê nabê niha. Ew jî Rûsya bibine dibim ne? Na, Azerbaycan helîfê Amerîka ye, helîfê Îsraîl e, ew jî li Tirkî qulibê. Û Îstanbul û Îzmir der hewa kê bibe? Rûsya bes ne niha ye. Piştî vê îşa kî xelas be? Belê. Hê zû weş va nakê rûtîna. Hûn merhela talî de piştî merhela çara jî dibêjin wana. Ev wedayê wê nakê piçikekî wext jê re divê. Bes ev menatiq wê Rûsa Rûsa bin. Hesab îtîfaqiyatê kevn ê ku bi Rûsa re weqandinî di Herba Alemiyê piştî Herba Alemiya yekê de. Erzurum de. Ya me ye. Ya me ye. Heta Karsê jî ser Behra Reş. Erê. Belê. E tamam şev baş. Ser her du çavan. Ser hûn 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 ji çîkê diqevêzin heta 10 salî Tirkê û 15 salî Tirkê wê çiyê bê birayê ezîz. Ez naxwazim va tişta bêjim bi rastî jî. Em ê dîke hineka derxin. Ez wan hewl dikim hemû ka ê navê nû jî ê ku ji me loma dikin çima me hûn me dernaxin. Êvare baş. Êvar baş ser çava. Etwanim bi soranî pirsyar kem. Axira min soranî tê degem bes ew kabrayana 1500 soranî tê nagem bes em tercumeyî dekim mişkile niye. Beçawan. Gelek spas. Serçaw. Min zor demeke بڵێین لە ئێمە لایڤەکەتەوە. باشە بە چ زمانێکی بە چ زمانێکی جێل من بێ؟ بە کورمانجی تێدەگەی؟ بە کورمانجی تێگەم و بە عەرەبیش تێگەم. باشە برام فەرموو. بەڵام قسەکردن تۆزێ گەلە قورسە. چۆن قورسە؟ قورسە بۆ من یانی قسەکردن پێی ئەگینا تێدەگەم. کورمانجەکەی مە قورسە ئان مەوزوعەکەی کوم ئەمن مەوزوعەکەی سیاسی مەقسەدت؟ نا مەعز مەوزوعەکان زۆر جوان شیەکەیتەوە زۆر دووربینی بەڵام من ناتوانم بە بادینی باخەبم. مشکلە نییە بە سۆرانی قسەی کە کاکە من تێدەگەم. بەڕێزتان وتتان 160 ملیاری باشوور لە تورکیا لە بانقەکانە من کاتێکیشان ئاگام لێ بوو کە وت پارەکانتان دەربێننەوە. بەێ 160 ملیار دۆڵاریان ڕۆی. زۆر بەداخەوە شتێک پێ ئەڵێم من خەڵکی سلێمانیم خەڵکی باشوورم تا ئێستا دەوامی مامۆستا لە سنووری سلێمانی نییە لەبەرەوەی سێ مانگە پارەیان وەرنەگرتووە معاش راتب. بەڵێ. ئەو کوردستان لە ساڵی 2012ەوە نەوتە فرۆشێ 30 ملیار قەرزارە. با 30 ملیار قەرزە ژی ئەوە 190 ملیار و 10 و 15 20 ملیار تشتێکی دیژی هەیە بلی پارە. لە هەموو دنیا کە خەڵک دوکانی ئەبێ شتێکە فرۆشێ قازانجەکات لە کوردستانی خۆمان زەرەر ئەکات. با لەگەل تورکی کردن. لە مێژووی بەشەریەتە. بەداخەوە ئەمە ئەمن مەسەلەی عاتیفی قسەی ناکەم ئەمن مەسەلەکی ئابووری علمیم قسەی کرد. ئەس تێدەگەم چۆن دەبێژی فەقەت ڕاستیەکەی ئەوەیە ئەوە موڵکی خەڵکی ئەو باشوورە کە حکومەت معاشەکەی نەیاوە بە خەڵک کۆی کردۆتەوە ئەوەیسە تورکەی خوا کوردە کورد ئەڵێ مەسەلەیەکی کوردی هەیە ئەڵێ ماڵی خۆنەخۆر بۆ چەکمە بۆر یانی ئەگەر پارەیەک هی خۆ بێ و نەیخۆی تەرجومەکم عەرەبی دبێ مال الهێک بێ ڕوح نێک. ئەی ئێ ئێ ئێ. بە سۆرانیش یا وایە بەس متەرجەمە کرد عەلە قەیم ژێنینە ئێ کەرەمکە. نا دەست خۆش دەست خۆش و زۆر خۆشحاڵم کە کوردی ئێمەش زیرە ئاوا دووربینە شتە بینێ شتەکان نەبینێ وە زۆر خۆشحاڵیشم سپاس دەکەم قوربانت گوێم لە بەڕێزتا بێت یەک ڕاستی هەیە تاکە هیوا کە هەبێ بۆ هەموو کوردستان ڕۆژئاوا. با من لۆ هەموو کوردستانی قسەی دەکەم بەس ئێستا بە کورمانجی قسەی دەکەم دەزانێ لۆ کاکە پرسگرێکە زۆر گەورە لە ڕۆژئاوا و لە باکوری کوردستانە و چی بەس بڕۆ چی تەواو بێ ئەمن بەری دەسوڕێمەوە لە لای باشوور و ڕۆژهەلات بە ئزنی خوا. ئەز بە ڕاستی ئەدەبێژم پاکی دەستپاکی نیشتیمانپەروەری هەرچیەک هەبێت لە ڕۆژئاوایە. قوربانت بم. یەعنی هیوای دوو پارچەکەی کە باشوور و ڕۆژهەڵاتیش دڵنیابن لەوەی کە ڕۆژئاوایە. بەڵێ. ئەوەیش ئەم مەدرەسە مەدرەسەی پارتی کرێکارانی کوردستانە. خۆزگە ئەو مەدرەسەیەش لە سەرەتاوە کە دروست بوو لە کوردستانی باشووریشا لە ساڵی سییەکانا ئەو مەدرەسەی کە ئێستا هەشت لە حەفتاکانا دروست بوو ئەو مەدرەسەیە لە ساڵی چلەکانا بوایە بۆ ئەوەی کوردی باشووریش سوودی لێ ببینیایە. ڕاست دەکەی. ئەخر کوردی سووریە بەری پارتی کارکەری کوردستان زی زۆر نیشتیمان پەرستە یانی کاتی خۆ ساڵێ 75 و بەری زۆر کوردی سووریە یارمەتی شۆڕشی ئەیلولی دان زۆر یارمەتی شۆڕشی مەڵە مستەفایی دان کاتی خۆ لەگەل مام جەلال ژی پشتی ساڵی 169 زۆر خەلکی ڕۆژئاوا لە گەل مامەریشەی بوو ئەمن یەک کابرای دەناسم کوڕی دەناسم لەگەل مامەریشەی بوو بە کاتی خۆ شەڕی دەکرد خەلکی ڕۆژئاوا بوو. ڕاستە نا ئەمە ئەخر بۆیە ئەڵێم بۆیە ئەڵێم تاکە هیوا تاکە هیوا بەڵێ. کورد من وەکو کوردێک ئەو قسەیەکەم و خەڵکی سلێمانیشم ئاپۆ ئەڵێ گەر سێ سلێمانیم هەبوایە. Kurdistan nemêla jêr. Kaka Silêmanî niştîman parasta şarekî Kurd û Kurdewarî ye, şarî rewşenbîrî ye, şarî museqef e. بەداخەوە تاکە هیوا ئێستا هەبێت دڵنیابن لەوەی کە ڕۆژئاوایە. ئەگەر ئەو قەڵای ڕۆژئاوا ئێستا دروستی کردووە نەمێنێت دڵنیابە لە هەموو شوێنەکانی کە ئەڕوخێ و قەڵای کە بناغەی تیا دروست کراوە. ان شاء اللە ناڕوا بە ئیزنی خوا. جێگەی شانازین لەبەرئەوەی ڕۆژئاوا چۆن دڵی هەموو ئینسانێک لە چوار ژوور پێکهاتووە، سکۆڵەی چەپ و ڕاست و ئەوانە، بەشێکی ئێمە لە دڵمان لە لای ئێوەیە. کاکە بەشێکی عەقڵ و دل لە باشوورە ئەمە لۆ چاوەکی کوردستانی سەربەخۆ دەبیننەوە لە مێژوە چاوەڕێی دەکەن لۆ ئەوها ئەمەلی ڕۆژئاوا باشوورە و باشوور ئەمەلی ئەمەلی باشوور جێ ڕۆژئاوایە ڕۆژئاوا دەرگەی دەریایە مفتی کوردستان مفتەی کوردستانی گەورەیە ئەگەر ڕۆژئاوا ڕۆی کوردستانی گەورە حەمووی دەڕوا دەبنە عەبیدی تورک و فارس و و عارەب سەد ساڵی دی. ڕاستە. بەری. زۆر ڕاستە. هیوام سەرکەوتنە و زۆر گەشبینیشم. سپاست دەکەم چاوت ماچ دەکەم برای عەزیز. گەشبینم خۆشحاڵ بووم زۆر سوپاس بۆ کەو کاتەشی کە یاو پێم شەوێکی خۆش. شەوەکی شاد سەرچاوم خواحافظ. کەکی دینۆ کەرم کە. کەکی دینۆ. دەم باش مامۆستا سپاس دەکەم. دەم باش سەرچاوە. مامۆستا ڕاستی پرسەکەم هەبوو ji bo derveyî hemû mewduê ya derveyî vê gotina tenha kirî. Nerîna te çi ye ji bo întixabatê sibeyê Elmanî û xasten ev dema Elon Musk didê AFD û vê hizbê. Çunke ew nayênin serê 100% bes wirde wirde yanî hêdî hêdî qewmî bi ser dikevin hinekî. Û mecbûr in vê carê ez dibêjim bi yemîniya li hikûmetê çêkin. Bes yemînî ne wê sulta mutleqa be yanî li garê qanûnê xwe hemû ka ser wana kê bimerqênê ji ber ku wê şirîkê vayê dî bin. 2033 2033 yemînî bi şeklekî temamî Elmanya ji û hemû Ewropa jî distênin. Bes ev ev dema Elon Musk ji ware ser çi esasî tê yanî Elon Musk li kî derê û ew li kî derê û Ew dixwazin haziriya şerê 2250 dikin. Naxwazim behsa vê nekê bikim dûr e. Şerek heye bi 2045 heta bi 2050 di nava Ewropa de. Di neqebêna hizabê qewmî Ewropî de careke dîtir kê. Herba seytarî ye û ew wê Ewropa bi gelekî xerakî ber ku teknolojiya gelekî pêş ketiye û bedîrê Ewropa wê bê Şerqil Ewsat Cedîd. Rast e, rast e. Gotineke ya dî heye rastî bi ma ino 1300 însan darî me dikê min dixwest ser dilên bû min dixwest ez tim bêjim yanî min dixwest ez ez hêvî me mamostê weke te û ew yanî Ekranê dî yê ku bi dam nav û deng vê vê gotinê bigihîne xort û keçê me yê li ser TikTokê bi şekil am yanî. Ez hêvî me xort û keçê me guh nedine va va guh dirêj a em bêjin em wa bi nav nakin ev guh dirêjê şev û roj dikine ewta ew yanî. Ez hêvî me ti guh nedine wa qîmetê zêde nedine wa yanî çiqa qîmetê didine wa ew jî xwe bêhtir dibînin va bi nav û deng dibin. Yanî tişteke ez dibînim şaş e û ez hêvî dikim û te jî wî dî jî wî dî jî ser vê nuqteyê piçekî bêjin bêjin alemî yanî derbena besa te digihê 4000 însan e û 4000 însan ho bêjê wa yanî ev tiştek ne baş e ji me re. Wellahî min bi nisbê ji we re ez dibêjim xwişk û birayanî berêz hemû ê hûn ne lazim kes ne wê besa min hemû herine besê ereba û herine besê dîtirkê ji ber ku hûn ji Xwedê Teala re jî ne lazim in hûn ji min re jî ne lazim in. Ê bes welatparêz û ê museqef hinekî ez bêvî me hû ew tenê cem min bimînin. Ê dîtirkê hemû jî kes ne wê cem min. Ez min ji we qebûl e û ez destê we maç dikim new ne cem min ji ber ku ev zibala hinekê ne wê cem min baştir e. Heqîqet. Li xwe tişta baş tişta xweş in li cem de yanî yê yê em bêjin yê yê fehman û waî hene yanî. بالضبط هذه تركيب لنا ونجم الناس بهيفيما نز نصيحتها نوات كم وناز جو ناوش خديرة لازم ونج عبدارة لازم ونش كردستاني رجي لازم. Rast e. Gelek spas Ser her du çawa. Xweş serkeftin bê. Ser her du çawa. كاكي تالو كرمك چونكي معنا كات كان يعني. Hêjayî mamosta dembaş. Dembaş ser serêm ser çavêm. Seydayê hêja min diviya ez behsê Tirkan bikim yanî Tirk hebûna xwe di nebûna me de dibînit yanî hindî delîve hebitin ew nahêlit em gihîne çi armanca. Bes xêr e yanî li vê dimahiyê Tirk neşiyaye xwe bikete bedîl ku bikete ew pêguhor yanî vê gavê me bivêt nevêt zilhêz qederê dinivîsin yanî wek Xuda lê hatîn. Yanî berjewendiyê wa digel me diguncin lewra Tirkî neşê be bedîl bes ew çi hêzet me da yanî ku Tirk neşiya xwe bikete pêguhor gelo ev hêze di coğrafya me de ye. برای عزیز بري 2016 بري 2016 بالضبط ترك دي معادلة دبون وترك بريار داني دكو 100 سال مجال داني دكو ملط إدناف خود حموكا تنبكي وبكي ترك. واتفاقي ولوبو. تركان شيا كردا بكي حموكا ترك. قسمك جيبو ترك راستا. بس أو جينا أو تركي درستن رسانن. جبر ولو 2016 وقتي شري موداعشي دركت. ومشروع دولتان ملي الرش مشكان كردا. أوروبا وهناك المال نوكا ما اكتشاف كرن. وقف ملطي هانا ملطا كي جلكي قوينا. معادلة هاتا غيراندن تركج معادلة دولي دركة ومكتنا دوساويدا. وحقيقة روش آفابو. زيما برزواتك هذا. تمام mamosta min pirseka dî hebû li ser Ehmed Şer'î gelo Ehmed Şer' robot e eger robot bit ew dizanit ku ew robot e yan jî siyasetmedar e li dîv Kurdbîniya xwe siyasetê dike çunku gelek cara tu amajê bi hindê dey ku Sûriya dê berib qonaxa Eyûbî û parçebûnê çito أحمد الشرع بريا دو سال سه سال ما قلت أو ما قو خدف نافجني دا أف زلامي ميا. وقالك تشتنى دوفر زي ورا كشف كم هانا وقتي ويا أزنا خوازم تعدي بكم. بس أحمد الشرع حتى قسمي قواتي كوي باريزي جمنا. بس فهما وكافي بي. زلام مهمة قوية يا. وي شيان دن قيادتا وراديكالية حموكا بكي جبوا حموكا بافي بحري وجوا خلاص ببي. دولة إيدن جاي وأف كاريوية. Gelo ev şert û mercê niha em li Rojava dane bersîngê Ehmed Şer'î yanî em bi ciddî van şert û merca digel wî got û bêj dikin yan jî kema tiştekê أنا بجدية وأحمد الشرع كشخصي وينا كشخصي وينا نيزيكي وينا كي نبن. ايه دوراوي حمو تنظيم قاعدة بخم من هجومي وأنا كتكر ومهجومي تنظيم قاعدة وحمو راديكالينا وتنظيم قاعدين وداعشين ورشن وونا. بس شخصي وينا كشخصي وي تشتكي دي تركيا. حتى نيزيكا زجوارا كشفكم. Başa mamosta pirsêt min neman tu hêjayî û ez berdewam mutabaata dikim lê min diviya ez tiştekî dî bêjim ku ew jî ki başûrê Kurdistanê ye yanî ev ezmûna başûr ku piştî ketina peykerê Saddamê li 2003 yanî ev jî ev ezmûne dê gelek harîkariya Rojava ket ku wan şaşiyet me digel تأكيدي جبرونو از دائما پیاما مج كردار وأنا ادبي غلطيكو باشور كتا دا مخابن خصوصا دستور دا و ايكو بشتي بريمر وقالك تشتا ادبي ملك هفنتي دا وجمرة ادبي انه مونو درس. Baş mamosta ez pê xweşhal bûm digel te. قالك بخير سر سليم سر شافي قالك بخير. كاكي مصطفى. إبارة بخير كاكي صلاح. إبارة بخير سر شافا شوفي والله مخصص مرحبا كلتا بدم. سر هردو شافين شوفي تسو يوتيوب جي بكري سر يوتيوب أزتاد يرما. سر هردو شافا بس يوتيوب نونو قاسي صافي نزال شما. كاكي صلاح تيك توك فاتكي روب دي تدرناك في اي يوتيوب. Ser ew ê Facebook te ew dikî. Robert ser Facebook derdikeve. Belê. Pirsa te Facebook. Ez ê dîsa careke Tirkiyê lê mêzênim ka çima wilo bûye. Ser TikTok ez dênî çi xwest mihawil kir te got min herî mirî YouTubeê te ew ê de rob te TikTok ew tune. Rabta YouTubeê TikTok de nîne yanî. Erê rabta YouTube TikTok de qet cem me bêlî nake. Ez çi xwest lê geriyam min cem bêlî nekir. Baş ez ê. Berê de cem hê. Piştî ez bigirim ez ê lê mêzê min dixim bio de. Em got sêbî ez te re bêjim. Hewil bike Robert ser TikTok ew bike. Baş e. YouTube micerred tu wanî caps dikî tu xwe dûr dikevî YouTube. Baş e birayê min ez ê çêkim inşallah spasiya te dikim gelekî. Canê te sax be keke Sax be qurban. Ew rojê jî bidîya Tirkiyê wa me birê ronî şewîtê berî mirinekê me ew rojê bidîya wê xweş bû. Çi birayê min qizda te min fêm nekir ji te. Min got Tirkiyê. Ê. Me bixwestin wanî teve gîşê. Na na tê bînê inşallah umir dirêj bê tê bînê ne dûr e ji wer. Ne gelekî dûr e. Nêzîk e ne dûr e. Miletê me berê gelekî digo vê hona digo em siyasetê zanin. Digo meqûl e Emrêka dev ji Tirkiyê berde û me kurmancan de bigire. Ez nêrme gotinê tenha ez bi dorî dikim egî bileks e. Yanî gotinê te egî rast derdikeve. Belê. Û ji cem ew e tî cem vê honê îdinê bû jî ji we çaxê re ez ew tev dorî dikim wan. Ser çavê min. Ji berê de him ser Facebook û ser YouTube ser TikTok. Ser her du çava. Çendakî tu dernas ketî wala ezîm tu digo belkî min tiştekî xwe wînda kirî. Ê bi xwedê car nazê zurûf çêdibûn. Wexta min dev jê berda jî bi rastî jî zurûf nemî jî li malê hebûn û sê meha berdewam kir. Min nizanîbû ez ê bi hin kare derkevim dûvira an ez ê li halê xwe derkevim ka wê çilo çêbê. Heta biryar derket û no ez ez li halê xwe vêce derkevim. Erê de Xwedê selametî bi te û zarok. Sax be qurban. Spasiya te dikim. Te bidim. Ser her du çavê min. Em bîna gotî mitobîne te ne. Ez wala TikTok dikem TikTok bes serî xwe kirî te. Ez sax bê tu camêrî tu dikê ser serê min tê birayê ezîzî. Ez ji bo yê şexsê weke te ji xwe divekim. Ji ber wilo çima dibêjim ez dibê bila kesê ev gemar û pîs û qirêj û ewna û ê ne netewperest û ewna bila newne cem min. Bila herine cem ereba dîfaê li wir bikin û ewna û kûçik mûçikin wê dirê ewt bikin. Bes ê min ê welatparêzê min û miletê min û ê bi netewiya xwe ve girêdayî ez bi we serbilind im. Ev 10,000 însan teqrîben dikeve cem min de daîmen muedel yanî çar 5000 in ew bi xwe bes têne bedilkirin carina jî hinek hazir in hinek nehazir in. Ew besî min in û û ez fikira xwe digihênime wana û di riya wan re digihê geleka. Fe ev mutabiê min û ê ku bi min re sekinînî daîmen ewna û taca serê min in. Serê te îso. Keke Serok walla ez gotinê te bi dorî dikim. Wa quwetekê dide îsê. Walla wa quwet bînê quwetekê ji îsê re çê dike. Wa bes îson hê tiloyê fî hon bi dorî dikî wa di ewê te moralê te dişkeyînê. Rast e. Fe bi wanî ez tew nakevime. Ji ber baweriya wa bi netewiya wa nîne. Ku baweriya wa bi quwetê milet, quweta miletê wa hebana û baweriya wa bi netewiya wa hebana û na û baweriya wa bi hêzê wa hebana, Carekê gelek caran jî min got, zanî min çi got? Min digot ku hûn zanibin wê çi çêbê û û û û weke min ez zanim û ewna hûn ê niha derkevine kolana û hûn ê miletê Kurd hemû kîkine yek û hûn ê di kolana de reqsin. Ber tiştekî gelekî giring û mezin ji me re ke miletê Kurd hatiye. Bes kar ji me re divê. Divê em ser miletê xwe kar bikin li her çar parça. Wala keke Salah îro ez çûm ew ê li ku li hîro ew hebû. Belê. Mizara hebû ez çûm min dî milet gelekî kêm wala ez çiqas pê aciz bûm got heyf heyfa miletê me. Wala lazim e em neyewayî vana. Lazim e milet gî ba to. Mixabin nikarim çi zê bêjime te wana bes wilo bûye niha bes ya muhim miletê me jî netewperest e heta welew dernakevê niha em aciz bûye gelek derketine û meşa û çîka wana fedra ka ez dibêjim wê careke di Tirkiyê vegerîn. Keke Salah gotineke tenê ji ser bêjim te Kerem ke. Kerem dor bî. Miletê me gelekî cem vayê zimanxwar derdikevin di nêrî dibên heqî me me de vayê dinê jî dibî sîlehî xwe dînin. Sîlehî xwe donên ku ba ku xwedê isteqra dakevê. Sîlehî xwe çi dînin? Silêhî min şerefa min e. Xalê Ezîz, evê ku çine cem wan û ji wan re dibê sîlehê xwe deynin ew çine ne tiştek in, ne wilo ye. Û evê çine cem wan e dîfaa Kurdan jî dikin ew jî ne tiştek in. Tamam kir min. Ne ev tiştek in û ne evê tiştek, evê Tirkê tiştek in. Wesa ev du tên ser vê tiktoka wan e. Wallah haşî te û cimatê solê te ji wan paktir e. Spasiya te dikim birayê Ezîz. Çava te xweş be gelekî ser. Ser her ser her du çavê. Heta te gelek xweş be. Bawer be ser çava. Kekê Sîpan kerem ka. Êvar baş Salah, çawa tu baş î? Êvar baş ser çavê. Rastî yanî demekî baş e em guhdayî te dikin, tu bûyî weke tu bûyî weke nîşanekî ji me Kurdan re li vê derê. Em vê Ewropayê rastî em jiyan dikin lê bi rastî rotîna vê derê gingî qelew e, em hewqasî em pê nagin gelekî welê darê îxbarê kûr bikin. Lê vê car gava ku tu diaxivê di weşanê xwe de bi rastî yanî gelekî jî yanî dilê me gelekî rehet dibe. Lê pirseka min ji vê tiştê heye min got ji te re bêjim we dixwazim miletê me te de jî dengê vê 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 namê bikin. Yanî sualek ke şexsê te. Îro meselen em îro kurdê me yê di rojava de ev mexmûrî ha yê ku hatîn meselen wextê 1700 anîn 62 yê de heta weke îro erdê kurda birîn û heta niha mane ser vê yekê. Yanî ez yek jî yanî erdê mamê min bi xwe 354 erdê me birine. Lê gelo mesîlê vê erdê çi bê? Wê vegerê? Me ber me bi hezarê cara gotiye ev ê vegerê teban bes bi qanûn ji ber ew. Min nedîtiye rastî bi cara ewil ez vê pirsê dikim û qusirê efû ke jî belkî meselen. Naxin me kesê bi kurtî ji te re bêjim me zêne meselê meselê wilo birayê ezîz tiştê bi qewetê biribin bi qewetê divegerê û tiştê bi biryara Siyasî biribin, ew jî biryareke siyasî û bi qanûn divê jê derkevin. Yanî ev ê hanakê hatinî, lazima ew jî werin ewdandin. Bi îtîbar hikûmeta Sûrî hat ji seda Furatê wa li cem me ewdand û ser hesabê me ewdand. Fe ev tiştê wilo qarûr biryareke duwelî jê re divê. Çê nabe tu hanakê cehde ji cem xwe derxî û tu dinyayê hemûkî bikî dijminê xwe û dewletê dinyayê jî rabine te, leno ev mesela vanakê divê bi qanûnê were helkirin. Yanî siba min destûrê Sûrî çêbibî weke madda 140 wexta li Iraqê çêbû ser menatiq el-mutenaza aleyha mana Saddam jî hat û ev ehlê cenûb û ma cenûb û hemûka erdê Kurdan ji westan û da vayê dî Tirkî. Wexta Kurdistan jî çêbû ber neberdane wan 91 de jî wexta Kerkûk standin Kurda cara ewil Di întîfadê de Kurdan neberdane wan e. Ew hiştin wan e. Ji ber ku zanin ev na mesele ne duwelî ne û nayê helkirin illa bi qanûn. Ev na wê were helkirin wexta destûrê Sûriyê nîhaî çêbibe û destûrê îqlîm çêbibe û herdu bi hevdu re bitifiqin lazim e werine ewdandin û erd li mintîqa pişt çemê Forat bidine wanakê li wê derê û vênakê careke Tirkiye Ji wa ji ehlê wana ke re dîsa ka wê bi çi terîqê vegerên û na. Ev meseleyê mexmûra meseleke siyasî ye. Meseleyê mexmûra ne meseleke bi qewetê ye wela em ê rejne tivingê û em ê vana derxin û ew na. Ew tişt çê nabe û ez jî dijî wê me yanî niha esasen me tîham kirin digot Kurd tetahîr irqî çekirine û ehlê Reqayê derxistine û ehlê Dêrozorê derxistine û Ereb nemane û kezek. Texeyel ku te ew mexmûrî û ew na jî derxistibane. Wê Tirkê propagandeke alemî ser serê me çêkiribane wî wextî û ekber xeletî bû. Daîmen min dişiyan min digot nêzîkî vana kên hana bin. Niha pirsgirêkê meztir hana wana. Bila me wana kê hel kin û dûv re evna bi hesanî tê helkirin di hela nîhaî de. Rast e xeberê tê. Belê. Ez wê jî me bersiv giha bê te. Ehmed dê bavê te spas. Ê te jî ser serê min ser çawa. Kekê Sîka sîka şevî wala çavên me bînin gelekî biçûçik in. Min got zikî ji xwe neke. Sîka şevî kerem ke birayê ezîz. Sîka şevê te merey. Namare. Tayib kekê Yunus careke dî kerem ke. Kekê Yunus. Mamoste qusirê av ke ez te dirêj dikim. Ser çava kerem ke. Hinek pirsgirêkê min neqediyan. Min ê ji te bipirsiya ji bo yanî divê ku tu min re bêjî van niha ne wexta va tiştan e. Min ji te re got ne wexta va ye me tu ji min guhdar nedikir. Ez mecbûr bûm te bêjim xwarê ez naxwazim behs bikim. Tişt ne di ev tiştê te gotiye ez jî naxwazim bira tiştê tişt me hene kişf nebin. Belê. Bes ji bo miaşat yanî tu bi xwe zanî em gî zanin ku meselen milet yanî bi hacet e. Yanî ku miaşê hevala hinekî biha ba yanî him wê him wê va pîsana bi me de bigirta him jî miletî me gelek dernediket qeweta me çêdibû. Ji bo tiştine din e û xazê û niftê û nizam çi yanî ez dibêjim. Ez dibêjim yanî milet gelek di bin dextê de yanî gerek ev meşakilana hel bibin yanî bi dengî te bi dextê bi meselen kesî re tu wasil bibî. Ez bi kesî re tewasila min nîne bi rastî. Di riya weşanê re û ewna li min guhdar dikin camê re û ez bi hêvî me niha dengê te jî kirin dengê te gihawa ne. Erê rast e yanî gelek dext heye gelek erê herba û em gî em gî zanin herba bes Yanî welatî me welatekî zengîn e wek ku gerek e ne wisa be rast e ji bo yanî ji bo miletî me gelek zehmet e yanî. Ê me nedivêm sîlah jî bikirin em ê çilo şer kin û tirka dine erdê û keza û wana me nedivêm sîlah jî bikirin ne wilo ye. Dewletê dinyayê dewletê dinyayê sîlah nadine me belaş. Erê dibêjin em ê alîkariya we bikin û em ji we re tên û em alîkariyê dikin bes derewa dikin heqê wê ji me distên. Rast e. Em karin bi xwe piçkekî tehmûl bikin, em piçkekî birçî bin, em yanî wilo bes fî sebîl em dîfaa xwe bikin, em tinebûna xwe çik bikin. Kurdistana mezin hemû jî bi me ve girêdaye me ne wilo yê birayê ezîz. Rast. Erê çend salekê em ê ber xwe din xem nake bila meaşê me wilo bin û elhemdullah wedayê me hê jî xêrê me çêtir e. Em ê hinekî ber xwe din û miletê me jî ber xwe didê û tu dibînê kuştinê qebûl dike û xwe û diçê sedê û û çîk dike. Ev ê li Ewropa alîkariya mila ehlê xwe jî hinekî bikin. Barê îdarê biçikekî sivik bikin. Ev îdara ha feqîr wê çi kê û çi nakê. Me ne lazim e sîlah bikirê. Xwedê Amerîkî û Fransî û kesek jî sîlah nadê te ku perê xwe nestênê. Wellahî rast e. Kes bi xêra bavê xwe naşixule. Bizzat. Ya min e di diya min gotiba min sefhak tabe dikir youtubê. Hemû cara gundê Hema û gundê Idlib û gundê Latqî yanî gundê Kurd dibêje ew jî xortekî Cezîrê fikirên bê. Vîdeo ça dike û dibê ev gundê Kurdan e kes bi Kurdî naşixule naştexile yanî şorê nake. Belê milyonek Kurd li Hema tenê heye. Milyonek Kurd bes dibê em Kurd in. Ez hêvî dikim yanî gerek e yanî gerek heval di vî tiştî de ji bîr neke yanî Kurda ji bîr nekin yanî ev wexta ev wexta wexta me ye. Bes ev ne mes ev ne pirsgirêkê hevala tenê ne yanî ev na gerek e munezematê Kurdiyê dî jî û munezematê sivîl e. Me ne me ne niha ku tu li înternetê tê 50,000 munezemê Kurda bîne ew çi dikin ew nake hemû ez pere dine hevdu. Rast e wela rast ez ya min eno Kurd hemî bişixulin yanî. Belê. Baş e birayê ezîz. Ez bi hêvî me biryarê te gihan ez însanekî serbixwe me yanî ez tenê me. Tu hêzê min nînin û tu muessesatê min nînin û tiştekê min nîne mucerred ez bi siyasetê diştexlim. Dengê te besî me ye. Spas birayê ezîz. Ez carna ji te re diketibînim eno biştexile em li benda te ne divê ez ez ziman jî dixwînim û ez Gelek dereng ez dişixulim jî ji ber wisa ez ji te re yazî dikim eno ez dûm li hêvî te dimînim eno tu zû derkevî ew jî mixabin wexta te tune ye. Erê li gorî zirûfê xwe jî yanî bes te cîl hene dikarî carê lê guhdar bikî ser her du çavan. Rast e ser serê min spî. Baş e birayê ezîz. Kekê Kerkûk 721. Êwar baş mamosta. Êwar baş. Dest xweşî dê dikim. Çawa baş dikim. Çayê mêvanekarê maç dikim. Qurbanit bim. Mamosta min sualek min li zor zor mutabiî berêztim. Spas dikim. Zor zor îstifadem lê dikirdo bi rastî. Mamosta min sualek me çenê li mewzûeke la dem bes beynê ke întixabate li Almanya. Belê. ئێمەی کورد کە جنسیەمان هەیە چی بکەین؟ لەبەرئەوەی باش هەیە باشترش هەیە. ئێمە حەزەکەین دەنگ بدەینە باشترەکەی. باشترەکەی گورونەیە لۆ کوردە. باشترەکە لۆ پەنابەرە لۆ لاجئەوانە گورونەیە گورون گورونێ. ئەی بۆ قەزیەی کوردی زیاتر لای ئێمە بۆ قەزیەی کوردی گورونێ ژی باشە و ئسپێدێ ژی باشە. بەس گورونەکەی ژی هەمووی باشترە. من بالزبط قەرارمان داوە لە ماڵەوە بیدەینە کەس. بەڵێ. زەرتم بە پرسیارێ لە مامۆستا بکەم لەبەرەوەی گورونێ باشە و ئسپێدەی ژی باشە با کاکە بەس گورونەکەیش لە هەمووی باشترە. زۆر زۆر باشە مامۆستا دەست خۆشیت لێ دەکەم چاوت ماچ دەکەم ان شاء اللە جاری ترش لەسەر مەوزوعی تر پێوەندیت پێوە سەر ئەکەم هەردوو چاوە ئەو لینکە ژی باشە بەس لینکە زۆر باش نییە بەڕاستی ئەز بەلێم لینکە لۆ مەسلەحەتی خۆیە ئەوە لە زۆر لەگەل تورکی تورکی لینکەی لەگەلی هەیە لینکە ژی باشە لینکس پارتیە یەساری بەس گورونە لۆ لاجئە و لۆ نەتەوەی کوردی گورونە گەلێکی گەلێکی باشە. زۆر زۆر باشە مامۆستا دەست خۆشیت لێ دەکەم زۆر زۆر سەرچاو. سوپاس بۆ ئەو مەعلوماتە. سەرچاو. چاوەکەمی ئێوارە باش حەیات. ئێوارە باش ئەمن نادمە تەبعەن گورونی ئەز دمە حزبەکی ترکیش بەرکو ئەز ئەندامێ وێ بووم زوو دە عەلا کولن ڕۆژئاڤا کەرەم کە. ئێوار باش مامۆستا. ئێوار باش سەرچاوە. بویە دەمێک درێژ وەڵە تێدی تەنێ دیە تژی کێم دەردکەت. مامۆستا tu dî pirsê min hemû li ser Tirkî ne. Em ez dixwazim tu gelkî ji me re li ser Tirkî bijdîne dizane. Hima Tirkî ji pêş ya Kurda bikeve tu bi xwe zani xelas yanî wê Kurd gelkî vehesin. Belê. Yanî bîna xwe fire bibe. Mersela Tirkî ew ê hîna di Sûrî de dirêj bikin ew hima hat û Na. Wekî aramî wan çêvra baş bû, te dî ji bo Efrînê, Serêkanî meselen, Girê Spî. Na na gelekî dirêj nakî gelekî hêdî hêdî wê wê derkevî. Ê ew baş e. Mamoste te dî te qala nifta Iraqê kir te got ji bo çaresekirina Sûriyê Belê. û Colanî te dî ew ê bive meselen Ez ber ji bo te dî ew meselen niftê dûre derbas kin di Sûrî re bibin hêfa ne? Ev musteqbel wê wilo çêbê. Musteqbel nezra musteqbelî min da. Belê belê min ji te fêm kiriye erê musteqbel ew jî em jî ser musteqbel diştexilin. Belê. Ê ma wê çaxê xetek meselen ji hêla Hesekê û Dêrê here Tenefê û ji Tenef here te dît cem Dirûza û ji wir derkeve yanî ew çênabe ew xet dihanê. Belê bes bi alîkariya wan jî. Bi alîkariya wan jî. Ew jê dikevine tê. Ma wê çaxê bimînin ya. Na mana me got divê em şexsiya viyê hana û ji mecmuatî mînakê fesl bikin. Şexsiya viyê ha ferq e ji mecmua ê ku ê dî jî. Ew şexs aliyê me ye. Wala mamoste cana li gorî ez te dî te dinerim te ji me re şîrove dikî cana ez bim wê viya xelas bimîne û cana jî ez bim de namîne yanî nizanim. Mecmua wî û ew ew şexsê pê re wewna gelek ji wana kê namênin ew şexsê xwe aliyê me ye. Bimînê nemînê ne muhim e. Elmuhim meşrû dikemilênê. Belê belê rast e. Belê. De baş e mamoste. Baş e ser çava. Ji me re gelkî ser tirkî bijdîne wela. Nêzîk înşallah me gelek cara behsa wê kin. Xwişk û birayanî birêz ê ku ser menasa YouTube ez ê menasê girim spasiya we hemû kat dikim ê ku tê de. Ez bêvî me hûn werin menasa dîtirkî em li wir berdewam bikin. Ji ber ku tiştê giring li vir li vî alî xilas bûn. Mamoste ez karim biaxivim ji ber.